Saint Barnabas, Tibulise kwi-order ka-Saint Vincent, Tibulise kwi-Mothers Union, Tibulise ku-Saint Bernard Mzeki, Tibulisa kwi-Anglican Women's Fellowship, Tibulisa ku-Saint Mary Magdalene, Tibulisa ku-Saint Agnes, Tibulisa kwabakhi, Jabulisa kwamagosa ethu. Jabulisa nakho representatives zibonileyo ka-Engineer Churches khoyo namhlanje. Jabulisa nazo zonke iindwendwe ezikhoyo apha egameni kaKristu. Amen. Ndiyabona sibaninzi apha kuNkosi. Umbuliso wam ugqibe ipage yonke apha. Yakala nami nabambi nje kusikindile ke sibone kakhulu kodwa ke namhlanje sihamba ne-theme ye-selflessness okanye ukuzincama. Nje sisiva phaa kwivangeli yethu, siva uKristu ethandaza, kodwa kule ndawo singena kuyo thina akathandazeli yena, akathandazeli abapostile, kodwa uthandazela aba bantu bazofunda abapostile, uthandazela thina. Iyasibonisa ke le nto uba i-selflessness iqala kwakumthandazo, ngoba lo mntu uthandazayo apho ngumntu onikwe isipho okanye onikwe i-gift ethile. Esi sipho sakhe isuka kuThixo. Ngoku lo mntu uthandaza apha uyayazi yena igunyaza mdlalo, uyazazi uba yena seyilele ngaphezu kwethu sonke, kodwa uyazehlisa ngaphantsi kwethu, uyasithandaza. Ufuna thina siyifumane le gift azayiphiwa nguThixo, ayinikwe nguThixo, ize apha kuthi. Okay, asikhumbuze ke uKristu uba simlibele thina uThixo uba ngubani, simlibele uThixo uba wenza ntoni apha kuthi. Kodwa kayisusi le nto uba nje simlibele. Abanye bangathi uba undilibele awukho weva ifumana le nto enza phayo, kodwa ndiyacela uba nje simlibele, kodwa ndiyafuna ubapha le gift ubundileyo, esi sipho ubundileyo sona masingahlala apha kum, ngoba yinto enkulu funeka ebantwini. Into emnandi akwazi ugcinela wena wedwa, nokusiphe sonke ke siyive sibone nathi uba imnandi nyhani le nto uze nayo. Nje esipha esi sipho uKristu ukhe asixelele uba uyafuna ukufana noyise, ngoba uyise uhlala ekunye naye maxesha onke. Ngoku uKristu uthi yena ufuna uhlala nathi maxesha onke. And ke lena yi-hint ebonisa uba ukufa akuyonto uKristu. Nje lesisitsho uba uascendile waya emazulwini, iyi-hint yokuqala le esithi ngizawuhlala ndinani maxesha onke. Singayijongi laa nto yomzimba kaKristu behamba waphila wasweleka wavuka after 3 days, kodwa uzawuhlala enathi, uhleli nathi nangoku silapha kule ndlu yakwatshatsha, ukhona apha nathi namhlanje. Nathi ke funeke sizithathe ke izipho sizinikwa nguThixo siyosherisha nabanye abantu, ngoba xa sisherisha siba ne-unity singabantu, siyakwazi udibana
awucinga uba ngesiphi ngoku uba le nto yokupha i-gift kumntu singama sinjani. Uba umntu angathi hayi Tambusi ne-birthday ndicela ufike, andifike nje ngesiqu sam phaa bangathini abantu. Bathi hayi buyi-present uyishiye. Yabona ke into ye-gift iyabadibanisa abantu, into khona into ozanayo. Ngamanye amaxesha ke le-gift siyibona phaa kuPawulos noSilas bephilisa umntu besithi uzawuphila egameni likaKristu. Nanso i-gift kwaphaa uthi egameni likaKristu inozawulunga, egameni likaKristu uzophila. Qha ke kwakho le ngxaki yoba kukho aba ke ngokubona abahambi nge-selflessness, bane-selfishness, ukuzima. Ngoba nje kuphiliswa lo mama apha, kukho aba bamaziyo lo mama bemane bemtshaja bathi hayi khupha nje imali ethile sakunyanga ngohlobo oluthile, ungalungi. Ngoku ukuphiliswa kwalo mntu umosha bona kweli cala labo. Abayiboni le nto uba ude waphinda lo mama, babona le nto uba imali yethu yaphela ngoxa umama uphilile. Ngoku aba bantu funeka banike Pawulos noSilas bababambe. Naxa ufunda i-charge sheet yabo ayimake sense. Ngoba xa usiwa ekoti bakuthiwe aba bantu bakhona Pawulos noSilas benze ntoni nje belapha. Hayi ayingobantu balapha bafike basifundise into esingayaziyo mababanjwe. Iphele lapho, i-crime yabo leyo, not guilty. You have to tell them, but not guilty. Kodwa babanjwa still. Ngokuthina siyibona uba le nto bayibanjiweyo ayikho nasezincwadini ke ze-law yabo ngelaa xesha. Because it is not illegal to be a foreigner. Siyayazi nathi loo nto kwalapha eSouth Africa ayikho illegal into yoba yi-foreigner. Uba ungene kakuhle unelungelo loba lapho. Ngoku ke uPawulos noSilas babanjiwe nje angabantu abasuki apho babanjiwe bafakwa ke ejele. Nje belapha ejele basebenzimeni ngoba ngelaa xesha awuveske ubanjwe nje kodwa hayi ke ngongena ejele uyabethwa phaa. Babethwa ngumntu uzawuphinda abagcine. Ke lo mntu basibajonga thina apha kwiimpilo zethu ngumntu oyi-persecute apha kuwo, ngumntu okucinezelayo. Kodwa ngelaa xesha lakho lenkcinezelo susuka kuThixo, hlala emthandazweni, hlala umdumise, ngoba lizawufika ixesha umhlaba uzawushukuxa, uvuleke iminyango, ophuka amatsheyini, uzibone ujonge i-freedom yakho lapha phambi kwakho. Kodwa nje ijonga le freedom yakho ungakhawulezi uyileqe ke, ngoba uzawube ekhona laa mntu lo becinezeleyo eme phanga kulaa mnyango ejonge wena. Uzakubuza ngento ukucinezela maxesha onke utheni usaphumelela nawo. Nawe funeka umphendule uthi hayi ukukholwa kwam kuThixo. Nawe ungaphumelela xa unokholwa kuThixo. Bekho le ndawo enzima ke ngoku nje lo mntu esithi uzawuguquka ayokukhonza uThixo uzawufuneka ahambe nawe. Lo mntu wena umazi uba lo mntu akandifundi, lo mntu bekucinezela, funeke nihlale kunye etafuleni nitye izinto ezimnandi nijonga emehlweni. Sebona inzima njani ke ngoku loo nto? Ngoba le selflessness yethu ungazijongi wena ngoba uzonceda umntu. Kunzima ukuncedisa umntu wena xa ucingele uba kuzawukwenzela ntoni apha kum. Uba ndingabona umntana ekhwele emthini ngesithi bhuti andikwazi ukudla xa uzonceda, ndimjonge ndithi ndingamnceda qha ndoyika ukuwa nam, akazoncedakala loo mntana nxa ndijonge uba kuzakwenzeka ntoni apha kum. Funeke ndiyiyeke yonke ndiyozilindela uba kuzakwenza ntoni apha kum, ndiyonceda lo udinga uncedo ngelo xesha. Ilapho i-selflessness.
kube nzima xa uyoncedisa umuntu awukholi ukuncedisa umuntu. Ngoku mna ndifuna ungena lena yokugqibela. Andizoyithetha laa verse yokugqibela phaa kuRevelations because abantu bacinga ndiyivalele inkonzo bafuna ugoduka. Leyo ndizashiyela umfundisi. Kodwa ke ebesitsho uThixo uba uzawuphinda ubuye. And uzawubuya ngokukhawuleza. Xa ebuya ke uzawufuna ujonga uba le gift siyitheni na. Laa gift ebeyiphiwe yena wayiphela ezoyipha apha kuthi ke ngoku. Le gift ke endithetha ngayo yi-salvation. Ukusindiswa. Le gift yinto eyenzelwe umuntu wonke. Ayo gift yomntu oyi-one qha. Uzawubuya ke uThixo uzawubona uba le gift nyhani siyisebenzisile sayonika usindiso ebantwini bakhe. Nje thina esinike usindiso kwangokwakhe. Sibone uba siyafuna nyhani ungena phaa kwezaa ngcambu eziya kwi-life everlasting. Siyafuna nathi uhlala phaa etafuleni noThixo. Siyafuna nathi ukufumana ukuphila after sigqithile kule ndawo sikuyo. Ngoba le ndawo sikuyo ngoku siyalungisa. Yitest esikuyo. Sisezawufika kwi-exam. Siyafundiswa kwezi ndawo sikuzo apha xa singena apha ezinkonzweni. So i-rubric seninayo ibhalwe BIBLE. Ezinye ke zika-96, ezinye zeza previous years. So uzawufika ke uThixo azobona uba uready na uyayibhala la final exam. La final exam ezakusa ukuphila in life everlasting. Egameni kaThixo uyise unyana umoya oyingcwele.